Shannon number 12. 13 Luke Donnelly, 14 Joshua Marsh, 15 James Hagan. Fáilte is fearóibh a cháir gael an sagarí Cluiche Ceathrú Ceannais Mionúr Peile Electric Ireland an sub I Borg Breffni Kingspan sa Cabhán man óir sibhró cinnte Craobh mar Tráchtaire inniuh hís an logín beagach mar chin sibh gach láidir séide a chóróid go mór leis an hÉireann a gimmart ón taobh clé go dtí an taobh dheis díreach roimhe seo bhí bóiteoirí ola duire in aig an dramathónnig Sathairn a háit I gcuig go láin agus a bhuaigh chun I bhuirí an lá sin Longfort I gimmart an uaise in aigen dramathónnig Sathairn a bhauta I gcuig go ola agus creidún an ácraid an chorann sin léit a chorann I bhuirí chumá an chorann I gcuig go ola agus an chorann a gcuig go láin iníag an fearr céanna creidún an ácraid bhí sé mar cótearí a gcuig go láin agus a gcuig go ola agus an dáireann seo le stair olmhór in san réimse seo in san Mionúr Peile Longfort a bóchan an ciad Cluiche Ceannais a gcuig go láin in Neidig Ceannais agus ordmhacha an chiad bouta Ceannais Mionúr in ola in Neidig Trocha. So sin an stair ach an neomh ná baclis an stair. Seo an hÉireann ag Longfort mar a os an chóir amach troch lúna in neomh ag sábháirtí úntacha in aig blá clé díreach seachtainú gan níos mú ná sin in is tá Séamus Rossach is stig sa chóil troch lúna do Longfort. Fear bhór pointe in aig blá clé chuidir an ácraid ealainn muoinech is stig ibar dó crothóir mac é agus dara ó méalagáin ag ibar ceathair troch lúna in neomh. Crothóir ó dohartaigh agus an captéin don lá in neomh. Fear bhór pointeach an cóscóir a dhéanamh as a gléise sin in aig blá clé tamil ó hin Marco Cón is stig ibar sé agus Ben ó Cumín is stig ag ibar isteach. Fear bhóide is stig Lord Parker Sean ó Fuigáin agus Pedro Farrilig 8 agus an 9 10 san Oisin ó Cabhán Cian O'Donnell agus Séamus ó Shannon ó na Longfort Slashers agus is stig chun tosaigh Fíorchain séirecha mar Lucas O'Donnell is stig déanach an tosús a Cluiche Ceannais seach buinte fuitige tebhstig de tríú mar an lá sin na taobhla Jasua de Móréis agus ar na kickin na sire Tráchtaire inniuh Séamus ó Héireann ag ibar a cúig déag. Ordmhachan san a chail in aig duire a bhuaig a bhlá clí a díreach ribhasá. Díreach le gá faointe dó agus ceapá go méid deis ag duire is seo bhuachad amach rán na cotí de péisce tá in dramsog amach chailidir go hanga sin aig duire níos luchas a bhléanach tachan ceang úntach déanta có le cúpla seachtaí nóas fearr béal átha an airigid. Mícheál ó Finneáin is stig ag ibar hÉireann an club céanna le óchtarán an CLG faoi láthair gan in áras agus neartan san ó Drummondtaí ag immert na cúdathe Tráchtaire in neomh Tomás ó Sionnig agus Gabhán ó Rourke na Measc Conal mac Léamón ag Pádar ag ibar ceathair. Fear eile ó Drummondtaí fergus ó tóir ag cúig i Seán mac an Chuile agus Diarmid ó Rourke. Fear eile Drummondtaí ag immert ag ibar seacht Tráchtaire fearr. Olmhór is stig Lord Parker Seán ó Lúchrán be siad sa tóir siút as na kickin amach taobhla dáthaí ó Ceallachán ó Néamh Pádraig Cairg Chropping Tráchtaire in neomh. Agus is stig chun tosaigh Tráchtaire Rossa Marsden Mac le céile ach Diarmid gan éon áras taobhla Séamus mac í agus Cailán Macataí fearr ard cumasach eile ó réanathe na Crisise Tráchtaire is stig chun tosaigh an tain fearr há tosanú as na réanathe Tráchtaire. Is stig chun tosaigh fion ó tóir an son a fearr bhór pointe chuir idir na fórne as ag Cluiche Ceannais ola dír cúpla seachtaí na denúmad fáca sin fion ó tóil taobhla fearr bhór cúlan ag duire ónó dofig agus an captéin Tráchtaire in neomh de ordmhacha sin sé ó Lúchrán ó Néamh Pádraig Cairg Chropping chumá. So sin an dá hÉireann Tráchtaire in neomh. Deochar le rá céimh bhuaigh cheapá go mbeidh bóiteoirí láin mar rán na cotínta in aig an dramathónnig Sathairn in ordmhacha ach Anna Jochar le rá ní a bhach. Háfuinte idir na fórna ribh seo blá clé in aig duire cluiche úntach san nar cúil ag muintear blá clé ach duire a taispáint an taithí ath bailithe có le cúigar bóiteoirí ile éireann ón bhíonn sicáte ag immert do chuide sa chluiche seo ní réon bóiteoir ile éireann na mún san Tráchtaire in neomh ní dórim táchaí láidir go háirithe ag muintear Longfort. Tá neartan sa ó Longfort Tráchtaire in neomh beidir cúpla ciad beidir míle an sa tá an slú bailithe an déobh sod an fát ná bí a ceapan nach chun mórrán a féchantar seo Tráchtaire in neomh ní leach beidir ciad trasna bhain an sa ach na ciata a faoin ar món an sa I Cabhán Tráchtaire in neomh. Fearr ó Cabhán tha stig lár buil sin an réiteoir Tráchtaire in neomh
Pádraig Cléirigh, Pat Clark, stig Ganas chóirsaí Tráchtaire an rian a spalpa an sa agus muid insan log seo I go bháin an ghaocha séide agus cabhróig an ghaoch sin le chuirithe chuig a láin Longfort a insan chiad leach ach mar chanicc mar ribh seo níon sé mór an díomhríocht caithfar rá insa chiad cléthe. Mar sin an deire cléthe an Tráchtaire na neomh caitisteach an son tá fear mór óir bhacha seo na lochran na éigean chiad. Ceann a bhóchantó agus ráis sé siar go dtí fearre a drumantaí Diarmid ó Ruach agus Shellah anis ag ard bhacha. Tá Longfort a cúlú, tá Bert fágastig sa 15 acu, formhór eile ag cosint sin an stíl a háig an minúir anis, más malaté nó ná malaté tá an stíl cosintach sa ag annach chuid da is na cúntaithe go háir Longfort Tráchtaire muidir siad sios cuasaí is na cosint agus in son tugadh an ceang a go sciupaí más féidir le. Tá ard bhacha géir pointe aimsiú ón áitse ach tá gaoch sin láidir golóir chódómh ebrú isteach go dtí an trochanú mar sin bhí iireachtaí ó ghuiire agus ó bhlá clia sa chiad cluiche dal fórín más rud ag gur thógad ar taobh mú. Nu dír taobh sig an 15 an chiad iireachtain sa ón David Clay. Well, ní chuir sé stop le Diarmid ó Ruach fear drumantaí ainin chiad scór kick all an Daobh eile den cosan taobh mud an cosan sa sin fachta ag Diarmid ó Ruach agus an chiad fuite ag ard bhacha an aig na gaotha Tráchtaire in neomh agus an chiad líróid inis I lámh Longfort agus Séamus Rossach ón Bhaile stig sin blokáilte síos dainséireach go leor hí an táda Longfort go raibh fear ó Longfort ann an fear sin an captéin Tráchtaire na neomh ó Clongais sin Marcus ó Cóna. Dinta go maith ag bharcais agus chuir trasadí crothó ar dohartaigh agus seansanis ag Longfort tríd ar éon muoinech tach an ceangaí aanamh den chiadóir Tráchtaire na neomh. Pedro Farríd an sa Ivranai tras na ríis go dtí eile. Dinta go maith acu tá fear breise chun sa ar an Daobh mas féidir é aimsiú tha sé sin ó Cabhán fi láthir sin go dtí Séamus ó Thugáin tha Séamus breábaltaí de churthair an trasnáin ón áitse. Tógadh sé go deama bheith sé ciallmhar leis. Seán ó Fágáin inis. Trasna go siúdí Marcus ó Cóna an captéin faoi dhearre fuite ag Séamus ó Seannán den chiadóir Tráchtaire in neomh. Nílach fear bháin fear mór breá cumasach taobh stig dá Longfort go dtí seo. Agró siad an pointe más féidir óstócha, Tá Ben Blessington ar an líróid agus an ceann sin curtha isteach agus dainséireach go leor bhí deasúid mar rééis a freach leis ach an ceann sin imithe ar fóríd an son. Ó Ben agus seansanis den giadúir de bhíáil ó Fionnagáin an kick amach seo aimsiú bhí. Na tacticí na kickin amach simúl go leor sa chiad cléthe agus speisiid simúl gan éon áras agus na leid seo cégur leads óg iad breá tuiscinach faoi an tácht a há leis na tacticí sinna tacht amach gras gear ó míáil ó Fionnagáin agus tuigh ard bhachach an ceang. Longfort a chur brú ar chosantóirí ní siad a scuide le héon rud hí sin gan árod diontar go minic hála sé sa chluiche roimhe seo hí na tosathe scuile le na cosantóirí tachan ceang ar bhí séad a cosústín 15 ach níananig Longfort é sin chuir siad brú tá deasúid mar rééis sin fear mór a chur brú maitach an sa ar ard bhacha a cha sé fós sábháilta I lámh leadsa ard bhacha. Sé sin bailithe I Cabhán ó Ruach drumantaí agus trasnadí drumantaí eile Tomás ó Sionnaigh. Tomás ó Sionnaigh an san tachan ceang brististeach go dtí an leach eile agus fachtanis ag Diarmid ó Ruach. Ruach go casa ar an 15. sé teagil óir am san sa lead sampl 8 géim déag hÉireann an goháin péisceire. Ard bhachan is dainséireach go leor tachan ceang tha Diarmid ó Ruach. Diarmid ó Ruach taobh stig na féhéan tha fearspearálta go tha seansa go ag chuir trasnach in áiríre bhís na cearta go chuir an macatí dá le héanach ní mar sin dhéon bhí trúr ó Longfort a tachan brúach ar péisceire agus Longfort in is sé ruúthar denta go maith acu leach kick leach sóla an son tóca ag Seán ó Fágáin. Teim sé siar go dtí Cabhán ó dohartaigh tá sé dainséireach a bhíochaint in is Séamus ó Fágáin a teachtasteach. Séamus agus iireachta siúd leis an kit óga sinna dá le dír taobh stig an bosta agus thar an trasnáid ó fosta óháin an aig an cross agus dír isteach thar an angach míúilt an son ó Séamus ó Fágáin fear Clongais gus an 100 pointe
Fuite ag Longfort Trach nóna pointe an taobh an sá ceirnú mud go le imethe an glog an sá sa Cabhán agus cóscóir hena féin an sá an tarna cóscóir a bhí going hena féin sa chluhéineo bheith baide héis ag conal mac líam scéalaíomh chomá má Irial cóscóir a bheith going ag deir an chluthe Raimid go dtí an breise agus cice a pinos má háise a tastáil chomá ach sin a bhádóing inis tá seacanúmad immer thuile dul dós é sin bailile inis ag feanal túil den chiadúir trachnú na feanna ruúir trasan na páirce go dtíon taobhéis Raimid trasna a ríis tá bag nach gacha le duine ó Longfort taobhfir níród há dá réag an san heimpel an trochan nó heimpel an dachad a cúig ag siad a chur brúir lads ardhacha tá bert fir mhúre is stig de ardhacha chomá más míon le ceang mór árda choristeach rud a dhéanaidir in aig duire na siad bra ábalta é dhéanamh na líróí árda choristeach ach an aig na gaithe begáín déanach tá sweeper nó fear róscar taobhfir chomá an fear sin trachnú na inniuh ná crothúrmach é scéala Raimid reistin cléthe tá an sellhanisig ónó dofa ag an búthart a si trééis brisisteach sa dachad a cúig tá an sa fergus ó túil na seirbh a fergus a lorug an díróid sin a ríis deach ní dúir sé seánach cníile é dúir sé na sé agus si an dachad a cúig Longfort a chur an brúar fad an sa leir ardhacha agus cheapá an aig na gaithe go mé sé dochar sin lehúirte ag fear Longfort agus cloisian sibh an slua a bailisteach ó Longfort trachnú na inniuh a bhad níos mó ná mar a tháinig ó ardhacha trachnú na inniuh. Chorá sé sin go móró feanna túthair in isiste sellh. Inis ag díomad ó ruair, fear dromantí, maintir dromantí a gobar chéile ó doran áling isteach an son go dtí Russell Marson agus go sáláing siad scóan son díirech ar an líon ó fear Longfort maracha éhach sé imime haris an cúlbáire gan 1 áir as well. Mac díomad an son Russell Marson an lorgáin clan an gáil le píléir de líróid ach sábháilta ar an líne well by dead lads bhí an tá leis mar ní dólam go bhacha sémas Russach mar an den líróid sin. A sé fíorchain séireach Russa. Bhí sé cóirta dómh ag gluthe Ceannais 9 in aig le clí a cúpla seachtain an ceann sin a dul ar chlé agus ar fóríl sémas ó hé an tá an son de Longfort ach áard chosint an son chomá os na bóchalí i mí agus ngorm trachnú na inniuh. An chiad ceann curtha ar fóríl dá ardhacha trachnúna. Maintir Longfort fós a bailú isteach an kicamach an is teachtar Ceannais Russach sos go fada le Joshua de Moréis ach bailithe fér ardhacha. An ó ruair an son ever 3. Siar nistín fachach seán ó Lochrán. Bailithe feanna túid fear dromantí eile. Tráchtaire stig den 65 go fada leis an dachad a cúig an nácht spás os a chóirmach an aibnan ar hagann sé go fada leis an trocha. Níl coscéim chun teacht rá sé siar a míid siar ríistí sémas mací a hácht sé ceannach ar díirech ar fórí tá sé chun mac líam is chun an cosantóir begáin spás de stig den dí ha seans maithe go siúd agus tá sé sin cóga ag an cúlaí fearnéamh cadar. An son an ardhacha agus é sin chur a hanan trasná ag i bhir ceair agus an chiad pointe dó siúd chomá well. In the cosantóirí bra sásta leis na pointí gan 1 áras ní hagann siad go vinnic agus é tóga go maithe bagáin spás os a chóideach agus taobh stig den dí é sin chur a thar an trasná an ardhachan is a chun tosaigh an aig na gaithe siad sásta lei sin. Well, ag an táiló teachtamach seo na hagann siad an captéin ann chun é seo áileach níl sé fachtaige i gceart neidir sé bante ón dálamhige agus sean éascan sad ardhacha há faointe a chur idir na fórne teach an ceann is tá díomad ó ruair agus tónam chun an ceann seo tá díomad chun an ceann seo a thugann tá pointe ag fear romantí í ró vinnic i chéanta uimhre seachta tógan na kicin na séireach sin íon sé ceann de éasca tá ghaocha séidir is ró ach díirech impel 25 méidir amach ón gúil agus díirech os a chóir amach díormad níos an ceann sin sáite ag díorman dar a faointe fuite ag díormad ó róg trachnúna há faointe níos siad na fórne begar Longfort rud ag an chrothú dómh héin hanna láhíní bainte ag duineú bertacha go gáiró sé sin bhí
Blá cléad in a bhrudí cliste leis na kicking amach ribh seo bhí dul dín taobhríonna dul gear agus d'oibre sé sin go maidó tá fathíag de fér is stig a Lord Parka ar dvacha be sé anna jochar ceang bhóchan is stig a Lord a chá sé sin dénta có tá go dain há sé bailithe Cianó dó na ceannáil isteach dain séart a sémas ó heagánach tá cúdbáire bra ard an son fear olmhór stig sa chó ní hollar finnagán ó bhéán an airgad ag bailú an ceann sin dain séireach Fannig sib cad a bhí dhéanamh có bhí sémas ó heagán na stig leis héanach Ní rair Craobh Peile bailithe rís ní sé colmach líam an immert bag nach go thomláin ag ard bhachail sa chiad cúpla nómad seo. Tá sé níos an captain Séo Lóchran chun sé a trasna agus ar róthar an sota ibre dé Russell Marsden agus an count sin curthe is dólam an trasná tá go gain chiad pointe a chó curthe har an trasná go 10 lachfar a gé agus 3 pointe inis. Iad na fórna ceir pointe dí pointe bháin há denú ma díirech imethe ar an glógan sa sa Cabhán agus Longfort well há níos mó na seo testáil butha. Tá níos mó dim réidir a bhad níos fear sa dairleach ag gluthe Ceannais lein mar sin há sé ló fós ní bhéon róhútha fótha. Fear cliste an son agus casa cliste an son agus casa lúgáil an son ó seánó fé gá an taisbán na scirin agus chuiristeach dín fear móra is tí an tosaigh tá brú tréis teachtar rám jasú do mar rééis ó pangas is tí agus gan éon áras kick séir Bronta Longfort agus tiltte go maithá tá Joshua dain séireach a fichant trach núna in jobh. Bhór sé cool an ag duire ceantas na fónacha is fear sa tír le ceantas na cosantóirí is fear sa tír chur brúarach fós de bhór sé an cool an hanan ag Rónán ó Cavan ó Steelstown. Agus Longfort in éisbéid sé deochar hána chaoch leis. Ceappa gohfuil sé sin róochar tá cinnte raim míad go des. Cearan sa dí sémas ó heáin sémas agus an ceann sin tíach a doidir lé agus ar fórín an son an sémas ní bheith sé róhásta leis sin tá pointe fuitige hena féinach an ceann sin a dullar lé agus ar fórín an fathíoch an sa an míhall finnagáin is le an ceann cearach ag an dodal fada Longfort a frachleis tá Berto Longfort tá sé bailithe ag ceann na cotham fear sin sémas ó Seanán Bailithe go maithe pasáil in isteach ó fada le Ben ó Cumín Ben a ggéire an pú tá Berto ard bhacha an ceanna chun ó Caolan Macatíach chuig an lámh thar ghóling éisin agus an kick sé bronta pasáil in amach níos ó fada le Seán ó Fágáin. Seán ó Fágáin is stig an 10 chuig ó go deas an Seán ó Fágáin bhí an blocáil le tacht. Da cad a táirún sa. Bhí na mórcatóra thug sé ó lámh bháin dí lámh eile go míid leithach. Ní an son cheann agus tu mí fada siar nistí fergus ó tóil. Fergus ó chuigí seach seán chuléis séach an chuide tachan ceing a sé taobhstig den lelíon inis agus neart spás ó sa chóirimach tá duine bertí rucht taobhstig chumá mas féile iad a fiúcha amach roiis sé dín clé agus roiis dí Caolan Macatíí Caolan siagaí a déarmad órócht a déarmad brabatí de churthain trasnáin fear eile brabatí de churthain trasnáin óna dofiigach le gcóna amachtaíon taobh ní raibhann kick ann chó feanna tóthranis. Siar ríist, muile míid sios cuasaí agus an líróid le sémas macaí agus an son le fergus ó tóil. Ard bhacha sásta díirech sellabach amád an ag na gaithe iad 3 fointach an ceang ní fiúan leachtan chiad lech imethe. Tá fear an taobh léine an sa ó Longfort i ggéire go mrócht na lads an ceang a chur brú ar ard bhacha. Agus tá an brú sin a tacht fiúan taobh mód an 10 chuig a sé barathe níos ag Russell Marsden trasna go dtí fergus ó tóil fergus trasna go siú go dtí Conor McLean. So tá níos mú brúch an tacht ó Longfort ach fágus sé sin spásanach an cúil chumar le déant an son seansan is macaí trasna go dtí óróch leis an citóg ach an ceann sin a bog ar dheis agus ar fórí is tólam tá go dain an siad ceann trachnú maniuh curtha ar fórí ag feirdrom an tuí dhá fointe fuitige nach an ciad ceann curtha ar fórí a rís sin ag na gaithe sin an chuoch sin láidir go dóir a trachnúna aniuh agus seansan is sémas rusach an bhaile bhór is seo chur amach tá begáning spás an son ar an taobh hail roiis sé sós lár ó imime Harris an cheann Caolan Macatíí agus bailithe ag fear Longfort tóg sé cúpla céim breise ar raig chumá. Seán ó Fágáin an soch ó fada leis an 10 chuig bhfuil sé chur an trasnáin é héin beidir go dúigh sémas ó Héagáin amach an is seo thugant ní tuigh an captéin Marcus ó Cúnach an ceang. Marcus ábal é seo chur an trasnáin ón 10 chuig.
agus tagan sesin cho fada leis an dahad a cúig an réach leis agus pointe cheapá fan drá seo a tastáil ó Longfort ní pointe fuite chu le tamil fada níos mó ná denú an isis. Chosint fá ag ordmhacha den chud is mó chosint fá dianta chu im líana gach hÉireann seachas gan hé áras seachas Dure sinna tiite mí sin bhfuil seansig fear Longfort sátá sé casa tá an íireach tócha an son ag Lucas ó donna le bhí seans béidir ar chúil do Lucas a chu sin chutha hÉireann Trasnán. Bfu sé pointe ciúnach in ag bhlá clia an láhanana chun ceann se tócha aige bhí seans ar cúil. Fós dénig an pointe bhí pointe tastáil bhuatha go géir há fointe níos an fun bhfuil líróid áling dain séir a chuirteach an son an gin dara chu méile gan job maith an son agus bailúid chothúil macaí an líróid trasnadí cethir trí dó agus a reiscadí héan é bhuate ag Séamus Rossach agus cic álingach an spás ag Séamus ó Seannais. Longfort inis ggéir briseach ón da a cóil tá brún úntacha techt an son ó Ross ó Marsden agus raig Longfort siar a ríis inis Pedro Farilo an de Gratan bailú an íróide sin agus seán ó féáin inis de seilah. Seánna gimar go má sa chiad leach seo. Líróid áir de teachtaisteach an son ní marrána frach leis tá fear mór ann leis an dáin agus ag briste go cíalbhar an son de fear óg Séamus ó Héagánach rá a cliste tóca ggé seaós cóil an bhirrtaá dul sós den líróid agus beidir go bhaid tú dar nachtú fan giad san líróide sin bris siad amach an tosaigh agus ní a bhah fearháin na frachán agus an fesin na Séamus ó Héagán. Tá sé búte có ríist, tá sé buite ag an captéin inis an captéin ag ír a scóide aim siú é héanú é bhóristeach. Tá sé bada ansa ag Jasúid tóga se a gól buite Lucas ó Daniel ampín an slú in áide darnachas san éir an sa Mhacha Longfort breásta when ní raibh an pointe tastáil ó Marcus ó Cóna chunig sé go raibh Jasúidir mar réiste agus Jasú a gcónaí dain séireach a stig chuir sé an líróid isteach bhriseamach Dí Lucas ó Daniel ó chlub Colm Ceile agus ibre trí déag le Longfort leis an chiad cúil fuite trach núna agus é tastáil go géir ó Longfort iad pointe inis chun tosaigh a cad é mar chúil. Well fair play ní dólam go raibh Marcus ó Cóna ag íre pointe áir is dólam go reise ag íre Jasú a fiúch amach rud a bhí dénta agus cúil áling. Cúil agus pointe inis leistigh de ránúmad ag Lucas ó Daniel a chuirt bhacha inis ag íre freigar a chur ar na ceiste seo Cavan ó Ruair chun lán cholaí le seileamh chuir sesin trasna ó trígarí trí déag feann ó tóil inis le seileamh. Tá siad ag íre brisisteach sa dahad a cúig tá níos mó brú a tacht ar bhachansa ar an dahad a cúig ní bheith sé chohéas go brisisteach tríd sin bégan dódóibh siar dín seaca cúig tá Longfort inis pointe chun tosaigh tá siad a chur brú níos mó ar bhacha ach Tána chuochaá dheartháin has beáin spás inis faoihéire fuite ag feann ó tóil feanna brisisteach dín dí ón taobh mud in búta a ríis bhil sé sin fuite get pointe áling ag feann ó tóil fe chum an clí sin an dar a fointe stóil an fuite ní an chiad fointe. Céad fointe fuite ag feann ó tóil trach núna neomh an dar cheann fuite ag ordmhacha ón taobh mó den cos. Éana dóidí cúig fointe. Berta ordmhachan ag fearháin ó Longfort agus an fearháin sinna buchach na líróide. Séamus ó Seannais me gimmert go húntaach go dtí seo trochan an citóg de Craobh ó dúirteach a búid trasna na pórca a líróid áling a tachtan seo ní réon bharcála de moréis ach níana sé an difríocht tá trúr ordmhacha ar faoihéire ceanna go siúd na Tomás ó Sionnaigh. Tomás a gimmert go má go dtí seo trochnúna inniuh bhí chu an lós a háig an náid seo deachar brethir líróid ísir isteach an airóid leis airóid bailithe son ag sé ó lochrán sé tógach an talún tóga sé go deas tappaige há sé bailithe rístig feann ó tóir ceann taobhstig an dahad a cúig bhór sé ceann an áid sé nuúmad ó hin ní ráis sé nó seo dar an deas trasatí ón ó dofig ón ar róthir dain séireach fachta ag ó Ruair leis an ceann sin leis an citóg hÉireann Trasnán ó siúd an tríú fointe don lechúlaí Iver a seach diarmad ó Ruair trach núna neomh dá ordmhacha tá gairí go maidis. Pointe bháin idir na fórna ríist ordmhacha chun tosaigh a ríis viidir pointe chun cúil ráfointe ní go chéide. Tá gairí go maidó cléimeagain an sa a cháirde ar lábha gan éon áras faoi sin.
Seamus Russell, Cavan mór ord a stachtaí Lord Porca, beg nach bailithe ag fear ord Longfort, agus beg nach bailithe ríist. An has siad fíochfar an son ar a hagann siad isteach. Is sa chaivrint, ach tá an sellh uairmháin eile ag ord Mhacha agus feann ó tóil. Feann leabh locálta, go maith an son agus ar bailithe níos ag fear na heméidí óga, crothóir ó dohartaigh. Conor McKeon son sunk bra fuite aige, ach éiríonn sé den dalamh, leanann sé ar lorg an pass tapig, ag cárta an sub éidir de fear ord Mhacha. Raibh an slua agus a ríist slua olmhór an sá ó Longfort a lecht an chúnta bailithe isteach Tráchtaire tá cárta buí fuite ag ón ó dofaig ag éibh cúlmach. Cúil áling fuite ag ón ó dofaig in ag deireadh cúpla láhin. Tá cárta buí fuite ag an taoine a fuite ag dí seo Tráchtaire a mar cóna ar an díróid inis. Díróid ord eile, well has sé gaibrú dómh, cén fánach níana sé dé. Iasú do mar éis freacht leis ach an uair seo, tá siad an ag seán ó lochrán a thógann siar ar siúd agus ní dólam gur drochsmoine bheith sin tá rud éigean na tasta uach an brúach ar fiochanna ganzathe a ráist an Sathairn Lord Porca, han artcu tachan ceinn, ceanna conna Conor McLean a brisisteach tríd an 65. Trasna is grí Seamus Mhacha, ha Seamus Lord Paganin a de rocht heb steg, genta go mahan son Commentator Longfort na Commentator sin an captain, Marcus O'Connor, genta go maha agus bailithe ag Seamus Russell tá siad gimmert leis an díróid inis, brá compórdoch na lads óga seo ó Longfort a ríist, tá an sló an só ó Longfort ag íre agus a cappa go méid rudí mór a teachtún grúpa óg seo de lads a há tachan ceinn, bailithe ag seán ó feagán. Sneann an son bhí cían dóna le se éirithe ríist tá kiccair tras na Porca agus míúta chic bailithe inis agus seansta Longfort cheapá bhfuil pointan sa níl ceann íseal dain séar a churisteach ní raibh sé lorg an pass, bhí sé lorg an scór an sonnach bailithe inis ag míhall ó Fionnagáin agus tuigh ord Mhacha chun ceann ríist tá Longfort ísle thuéibh an méid brú a thug choracha ord Mhacha le tamalín an os. Tá forbhún na séadamh gan éon áras ag ord Mhacha dhéing hempel 7-8 fan giad faoin drá seo. Ach, nach puintúáine den na fórne, tá ord Mhacha a teachta ríist, tá fear sleann an captain sé ó lochrán a ggéir begáin spás a chrathúd ó héanach ord chosint an son ó dearach ó méile gáin, tá an sé séirí feann ó tóil, tá feann níag séadamh bhainteas níróid sin níos múna éon duine eile is dóir an Tráchtaire inniuh, tá sár job a dhéanamh gach ní déon. Scór teacht fós, fear dain séar Diarmaid O'Rourke le séadamh ige hinne seo nó dofaig ar an líró tá neart spás in isise Conor McLean as féidir is rud éigean na chruthú bhfuil an Marcus spás fuite ag fearne cadar Conor McLean agus an dara fointe fuite ag an Commentator tá 5 fointe fuite ag Commentator ord Mhacha inis credit an nácred 5 fointe as 7 an 5 fointe sin is teacht ó cethir agus ibar 7 ó Conor McLean agus Diarmaid O'Rourke ach Craobh Commentator Conor McLean and son. Well, Rohan má diantaige, decoration is stoppa. Díon Stocha gohfuil Seamus ó Hágáin an bharcá leach níor chuig Seamus leis. Agus an pointe álan fuitige. Well, ord Mhacha mór chun ceann inis, ceapá go bhfuil níos mó cúil le tastáil ó Longfort sa chluiche seo mar tá an ghaoch leo agus an ghaoch an ag ord Mhacha ach na pointí ag beg nach fuite go Tráchtaire tá neart spás inis fuite ag ord Mhacha níl an brú céan a teacht ó lads Longfort an sa dara lecht an chiad lech agus neart spás neart ama ag tosathe ord Mhacha immert leis an líróid tá sé ag Seamus Mhacha inis Seamus trasna go dtí seo mac an chuile Seán ag ír spás a chrathú tas an tosa istigh nó fiú an Commentator eile tá neart scóráil le go Tráchtaire fear a chéidir. Trasna go siútí Seamus Mhacha. Diarmaid O'Rourke. Leis spás an sa ríist ag ord Mhacha. Dianta go Mhacha Tráchtaire na stólam sé, Tráchtaire na bailithe faoi dheire a níos ag sin ó Cabhán agus an slua ordatha osna síocháin a ríist tá sé dain séireach ar an mise. Seamus ó Héagán bhil fíochar sin tá sé sleann. Mar ledín óg chun casa agus pass droch fast well as droch fast a bhíann go dtéire chuisteach ó chósaí go fada le cór ó dohartaigh agus brú a teacht ceapá ar ghrám ó cró dohartaigh ach neach an réitear aon dhéana sé aon difriocht má sé caiite go. Tá sé inis ag O'Rourke ríist.
hÉireann fiach an dana rein Ceallaigh ach troch fast go déire agus tá seans ag bóchalí ord bhachan is seo bhuiú sios tá fé cethir nua d imime so ar a glog in sa Cabhán ha beganin spás am sa an déhlína ag Russo Mars an bhí seans ag Russa coolla aim siús hiad cúpla numadach Longfort dá stoppa díirech ar an lína dhéanach sé sin difriocht olmhór den scóirní le ráfointe den le fórna go fóil céile thir níróireach feann ó tóil ten feann siar go dtín leithlína an balló fergus ó tóil ball thu ríiste Tá Bert is a glána de Longfort tefistig has de gír na Cluiche na hachan tá Bert fir bhúre ag ord bhacha istig has sé dolisteach ord ach tá trónú cethir sa bhreis ag Longfort down agus ní sé sin chanáirí dó le Bert nú trú breise ó Longfort tá denta go maithe có has sé badathe ag osín ó Cabhán don dara íirecht agus Longfort is sé bhad níos muide ag dúr tachan ceáin droch pas tras an cúlach ní sé mór an fríocht ní a bhéon den ord bhacha ann an táig seamas ó Russach. Is an ish, níróid fuite ó dohartaig chofad an ish go Ceannais, a gimmer go maith trach lún in jog líróid das amach ag a siú denta go maith tá brú a tacht an ish ar bhóchalí Longfort an brúsin tacht ó ród chomach ní leis a fiachant ar níróid ha háláh an son na tacht trasna ó hémas mac é ar fear Longfort Stón an go ó Ceannais a ríiste bheann ó Ceannais a gimmert díoch go húntaach ó slashers Longfort Cléim agadí seo agus is sin chuisteach go dain Ceallaigh chu sé le caiilte ag go hÉireann ach ó hÉireann ord a thuiríis denta go maith ige tá brú a Tráchtaire brúmíid leach ceapá táb má brúmíid leach a Tráchtaire an fearras lú beidir an muthir a barc a trocht núna in jobhach aní jochar nád mar sin a stoppa tresna in iscadí eile muoinech Scór go deas agus cheapá go bhfuil ceann a tastáil ó Longfort níl scór fuite chu le tamil fada inis ar níró tá Ben ó cumaí Ben inis a casa ach é sinna tiitin ís an uaháin eile hat tríú ceirichein tréis tiitin fádró gear is tócha te go nach tá mar rééis freach leis na níróí sin ach ní rééis sé an uair sin sé dain séach go inis tá Bert óard bhacha in ag Bert ó Longfort tefistig óna dofig leis héin beagnach ach na marca tóca déir na marca coiscéin na tóca an táin son de Longfort víidir a cúlú ach ní óna dofig beagnach leis héin fear bhaile bhí colla an táileo éile thuiríis níos cin ó dónal tras na gotí Pedro Ferríd cin ó dónal Seanna feáin fear abí leir a begáin spás os a chóir amach tá Lads óga ord bhacha treis cúlú ha neartta go síarnis tá fear reise a ríist chomá ar jasú a mar rééis stig sé deochar é fiúch amach le líród ord líródí sin beidir agus é tacht amach fantastic a sé is sé crothóir a dúirtaigh crothóir a sé fiile siar tóca go má an son le go hÉireann cóna is Ferríd Tá ord chosint a dhéanamh ag ord bhacha tá trúdéag siaracha ach beidh gáí spás fuite ag crothóir ó dohartaigh ach ní ina sé difríocht mar chu sé sin chuir ar dhéis agus ar fóríd caiisiú do dhéigean dhéanamh agus tá fearrónna de tataisteach hena féin creidú ná creid an fear sin ná Cormac ó Phlein a tataisteach an páirce agus Ben ó Cumaín fear bocht a gomach dó an barc well tá ceanháin chuir ar fóríd ag Ben ach ná riile a sé dochar leróga eiscin tacht an barc ag an buinte seo há numa díreach fós a dálach beidir go bhfuil muir fórne agus na banistóirí son ó Longfort ag gír rud éigean de ahrú is léir go bhfuil siad níl sé róhásta Ben ní bhain héin róhásta tá rud éigean de tastáil mutha agus tá ráitis á dhéanamh go béidir sin Cormac ó Phlein má seach an páirce a ord bhacha le sé a bhúr bháin eile díomad ó ruachan is trasna go dtí Conamach líam con tefistig na féhéin con fós a ruair a sé dain séireach a bhíochan in is Craobh Peile chuirthe ag ord bhacha cúd agus déine sé sin rudaí a bhad níos dochar de Longfort iad a gír rudaí a ampú thart ach genta go háling an son ag díomad ó ruach an captéin an son a frach leis héin baidithe ag sé ó lóchráin agus an captéin le cúl de ord bhacha agus an chiad leach beag nach críocht na an sá cháide beag cúpla númad breise gan é an áras númad a dul na má amach cúig fointe idir na fórne an sá
Nummer the one fog and so well ha nummer the one Brescia for ma current the shin the Rodegin the tast all Longfort in Ishkapa tha Benno coming imid in Spórt ní Reshero hosta agus an son second in the shin sunk foite agus cool Gord Mhacha tá rud ag na tastáil bhtha gan éon áras bhfuil sé an techt fiú an pointe bheith sé go dáas dat isteach ag le hán Craobh Déine sin sé bhd ní sé go in de Ceathrainn gan éon áras tá sé seo teachtasteach mór leir tá Jasú fracht leis acha sé imime bhadrád amach ó bhéarna Jasú agus fórír dír cool agus há fointe foite ag Longfort fiúáin le gaich all bhór mar sin Tá ní smó tastáil tá bert siar Jasú ceappa Meg Bert nu troer so daar le choma chance mi holo fionna gaan en is agus noemd fáca le aan Brescia de pointe I'm shoot of heen sé Brescia agus tá faro Longfort a frach leis Cabhán O'Donnell heb stig Ceathrdíag Craobh Doherty a casa Macquarie Transadine far on it well. Will Cormac go flying from Countin I'm sure. Well, bite that Need and Countin Currer Yeshikas 40 Cormac go flying Dierich Tagach and Porca the Rodegin a Tastal Gagare or Longfort of Nisha Chachton far on it because in town Begnach Creachna going had 10 second Falconish. Ik kan nou oude niet manche Longfort rohaasta, dus hij chance Gord Mhacha tachin kangaroo Sean makken goede. Ik hier Rodegin de Craobh ach le koig second Falca. Pat Clark vierend Noordor aan adog shete ag Pat Clark en zo on Cavan Suchavon agus manche Longfort had badestachs Nikiete beter een meet en zo terugwonen. Wel, Farragoch gedoor. Niet ooggezocht, maar ze loog foos die naar kooi pointe in de voorne ach ord Mhacha le tashbantes den hietsko scoren den hietsko agus forvorne shelve agus hier de naigne guihe en wel ta knok schlief beter os koor Longfort agus nie mór aan slete in Longfort an fedelo en schlief sin et trappe a kooi pointe in de voorne en so se Cabhán Filimidne ik gaan hem per kooi noemen de harde gedishin slaan Mas rudig hoog dat hebben mo nu dier te beschikken dat de kooi gaan hier dier en zo on Dave Clay wel niet kruisje stop de dier met de rood vaart drum en kia een gaan de tachterstaf James de gezier op de shoe dat een kit ook is in het al dier te beschikken posten hagas haron trasnaad o fosto oké o door en al dingen stachen zo die Russell Marson ik is zo al die shit scoren zo dier als je kon maar klemen is kan een kostentole begonnen in Spórt te beschikken die haar chance mag geschoten dat is haar schön koge ik een cool Farnave Pander Rochron Corniche a Trasne agus a roher and sota every day Russell Marson agus an Countin Curher is Dolem Han Trasna Tag a gain Kiet There sinna titimi shil will chancig far Longfort the sota sha casa ton Irach Coca and son like Lucas O'Donnell Levy chance Bader Dane and Ishan captain gear scored I'm sure he no way voor stach a body and so Jasú got toga shot on a goal for Lucas O'Donnell Crossing is for year if we take found no tool found a bit starting D on Tevin Mud and boot a reach which I shouldn't fit to get point all in it found Duffig Lero Nart Spórt and Isha Conor McLean was feather is running in the Craobh with a Marcus Spórt foot egg Farnave Pader Córócanish Trasnagadi Conor McLean Conor Tevish Dickna Fahe and Conor Foster Roar I said I'm sure of Vihan in his Craobh Peile Mionúr Egard Mhacha Cóbh
A fáilte over na se chuide go dtí Ceathrú Ceannais Mionúr Electric Ireland Peile hÉireann an sa in san Cabhán bhfuil ceapan go mechan cléthe seo cóngarach go leor ach an cúil sin ag ard Mhacha agus díreach cúpla nómad le dul in san chiad leach ag athrú cuasaí hon réach ag cabhrú leo chun má in san dara leach seo ach drám olmhóristigh ó Longfort agus na bróchaí seo bra ábalta cheapá go bhfuil seansúntacha go trach núna in jobh. Le cúna dé, tacht chun ceang dhéanamh agus rudí athrú an sá. Tá neart le déanamh go péisce ní róid sin na teachtasteach ó bhfuil sin ó Cabhán, tá sé caiilte ag go bheith beag seamas ó Thógáin agus tucaigh ard Mhacha amach leis sin ceann sá. So neart le déanamh na pointí tacht in san chiadrach ó Diarmid ó Rourke agus cúil an son in san nu modernach ó sé ó Lóchrán captéin ard Mhacha sin an difriocht idir an dá hÉireann an cúil agus cúig fointe sin. So neart le déanamh níoch cúil agus ráfointe cúil agus pointe a teachtrach nún ó Lucas ó Donla agus ard Mhacha teachtasteach an éis bhfuil tógach an talamh an son ón ó dofig agus dain séireach go leor ón teachtasteach an son. Is búna seo testáil ó Longfort gan éon áras bhí athrú bháin an son díreach a rih le hama dá Longfort. Iver a hochte Cormac go flein a teachtasteach iver a seacht ben ó cumí níl éon athruithe tar dámh tháráitir an díreach an son nach bhfuil éon athruithe ag le ham. So an dá an mar a bhí ar isteach ag le ham. Seansan is ag ard Mhacha sé fointe a chur idir na fórne agus é sin déanta go deas éasca díreach an 5 méadar amach an ggóil ag Diarmid ó Roir ceithre fointe inis ag iver a seacht dá ard Mhacha trachnúna. Well an slóa istig trachnúna in jobh mar bhí mar á formhór ó Longfort trachnúna tá roinnt gan éon áras ó ard Mhacha a siad an breásásta le cuasaí mar a há tá ard Mhacha tréis dulchan ceang úntaach a dhéanamh ó hús na bliana agus iad le seileadh a ríist. Feann ó tóthúil uair bháin eile le seileadh bailithe ag siúd agus trasna dí Conn Mac Liam trasna ríist tá stig taobh stig de fé héan inis tá feann fós a roir feann ó tóthúil le dar an trasna an cúil an trasná na stóram sé díreach an trasná leis an lámh clé 7 pointe inis idir na fórne an dara fointe fuite ag feann bhfuil chroigh sé an pointe sin é héin agus thóg sé agus slachfar é dain séireach go leor seansa an de chúl nach é brasáasta leis an pointe. So a fiochan deisteach lína lán tosaí Longfort tá teoir ag teoir tá neart lads tógach an tosa agus spás ó sa ggóireach níl seileadh fuitico gan éad a dhéanamh leis sin fós. Séamus mac gaí trasna go dtí Rossa Marson beag nach cúil fuite ag Rossa beag nach cúil fuite ag an uair seo chun má dain séireach go leorach Séamus Rossach cliste go leor ag cúlú agus é sin a bailithe ige agus é chuir chofada amach le Séamus ó Ceannais. Séamus ó Ceannais inis sé go thugta sa chiad leach sé a fuite sin thir ceann gachtainna a seansa cían ó dóna le seo aim siú níl sé fuite ige tá seo an mac an chuide ag sin ordú bhfuil dáirdigh sé níróid a thuise chun tá lún níor scuilte leis níróid chamáid sé na séidir ige go míad leach tá ráite ag Pat Clark agus seansan is go Longfort pointe a aim siú tá 7 pointe bhfuil í manat an scóir sin is gon 7 pointe na fórne níos múna díreach an gáchúil a sé brábal a gáchúil a áileach. Dochar in haig na gaithin is sin chutha ard bhfuil céthástig níana sé difriocht mar sé sin ar 4 ríd sin é ar 4 ríd ard Mhacha tacht nach an is gras tapig tá siad go léir an sáte sa lár an son rochan siad amach dín taobh bhfuil déanta go maith acu agus é fuitico ceann ísir chuiristeach tá fear Longfort teachtasteach an sinna an bhuaach níl sé fuitige Séamus mac gaí is agus é sin chuiristeach dín fé héan pásáil in chuir trastan solig ó Rourke agus é caiite ag fear Longfort é seo tiitim ísir dain séireach go leor a teachta óin ó dofig agus uair bháin eile Séamus Rossach cliste go leor ach droch kick amach bhfuil siúd bailithe ag mac ataí in is chance go Rourke beidir ní chuir sé trasna díocht heb mud an dí sin chansta Rosso Marson é sinna chuir an trasná nach an count sin chur ar 4 ríl tá pointe fuitige agus sin ciad ceann chur ar 4 ríl bhí seansaige de chúil chomá sa chiadrach ach ní raidí Craobh leis teachtamach an is seo hógannis Séamus Rossach tá slóan sa ima ana hiún inis le ceir númat nóas hí lucht leanúna Longfort
Anna chórach an son agus an lead dar isteach ag leathaim a chaisiir ciúna tá rud éige de tastáil inspiráid éigeanna tastáil os den éid seo Seán ó Fuigán na cur ceannisteach a níos sa tóir cúil tá Sonam gur O'Donnell le hawn. Sé, ten O'Donnell siar gydí O'Donnell. Dyn ma heg O'Donnell siar o Fuigán. O Fuigán. Bí sians ag eich bí cahar o wald fach a mwy haimper der. O anaf chud lads o Longfort chun tosig ach nílach bert da ard facha chun tosig mar sin bwyd sias cwrsi agus fian o tóhol. O'r wan ele le siele fe gel i'r oedolyn col tras yn y porc ag agus badach ag das reig ag Fergus o tóhol. Fergus fwy frw o nifer y cwy gele. Crohol o dohortay. Ach ní siad dar né náit nóir ire tá siad beo sásta seileh a chamád ré bhfuidiú síos caithfeadh Longfort an brú a chur. Séamas mac é. Fearránad an sa Aaron ó Garbhach ó baile bheith colla teú sós ar an déimhlíne ó réitiú é héin chun troda cúpla númad eile le dul go siú ní lech cúig númad im an sa sa chiad leach pás áling an tá leis beidir dí feann ó tóil feann a brisisteach uairháin eile dín dahad a cúig gur a déanta go minic chus céim des áling slachfar chugurí dóthaí ó cealacháin a há ciún gróis a chutha gorí seo ggéire sacr émart mo an son agus sacr émart fáthó d'oibrigh leis an tarnabhálta is stúrú cho fada le fearr eile ó ardhacha bailithe ag Seán mac an chuide agus chuir siar ag siú dí séamas mac é ardhacha ggéire an cléthe seo a bhfuidiú síos seileh a chamád na scór na hógan nuair a tháin deise có chunal mac léman is blocáil síos deanta ach é rís caiilte agus mac a tíon is níoch déas go cheapá Heán mac a tí dá ardhacha pointe fuite go siúd so Russell Morrison imid an borc pointe fuite agus ceann chutha ar fórí a chamáid go siúd trach nóna agus Aaron Garvey ó bhaile bheith colla a teach an porc inis agus díreach séú mit neidir ah gortú an son dá Russell Longfort inis a teach an cein chuna go bhláin ar an dahad a cúig ní réon den is stig do Longfort droch fás well ní siad ag imar Craobh a hainneomh caithfir á Longfort a bhfuil tuirseartha nó cadá tarlú a cha droch fásanna droch seileh siad a caiidún dana chuid den líróid go háirithe sa ghramú agus an chud líróid í tiisim chomá tá rud éigeanna tastáil bhtha cheappa faoin drá seo ní cháró sé sin leabhá deanta sós an tála Lucas a don leis sin a bhailiú a droch fás an tála sé bhailiú ach tá fearr ó ardhacha héasar an dalamh agus tá sé bíont a sunk fuite an son is tónam gur díomad a ruach a hán agus bhí ar Pat Clark stop a chuir leis an gléthe cé go raibh seans ag Longfort is tónam gur drochar tú atá ní sé róchanna a seir chun dalamh péis go le chá sé bíon caiilún talmhór a gachan ag go chuid díomad ó ruach den forc Tá Bert ó Longfort agus Bert ó Ardhacha is teusós. Tá Bert réig chun tachta chun porca agus tardó sé sin inis. Tá Longfort tá Padar ó Farid agus na gratin ag imeacht ón borc agus iver a fethe istig sin Carl ó Hara agus iver a fethe trí istig chumá sin Mícheál Glennon agus Lasú de Moréis a tacht den borc chuid éanú ná chuid. So yeah, so if they kind of drag and find more of our cool tonight, David. Come on, let's get couple of cool. Gedishach, niet één het voor te get terug doen de hoofd. Als je niet gemaakt on board, beter nog wil je de gear aan tactic shinne eyebrow en lero de oord. Niet zeg een eyebrow, maar Robert niet zo oord wagen shear. So, je maar ha ten Longfort shear. Voor another cut haar shoulder. Tactical shooter nach Diggenbach Marcus O'Connor is de sheriff a shishna tacht foi vrú a sé trasna which the gear rudegent clichte a eyebrow and sawtosh shanam leis níró inis chun shishin trasna cían ónle cían agus Marcus Tab leis mo bhuaig a álach tin sé héin agus tin cean sin fórí so cían ónle agus an chiadíireacht de siúd curtha yes agus fórí agus credinú ná cred níd fiúan pointe bháin fuite ag Longfort hí cóig fointe chun cúil agus trí fointe fuite ag Ardhacha so 8 pointe idir na fóin inis. Cúpla rud eisteach a tarlú trochtún in bhar an déimhlíne de Longfort nach dig am héin
Cormac O'Flynn the Tachan Pork agus Ben Cumín Imidin Fork agus Dear Hanu with Focus a Chiad Lech and Son Yaswood and Marisha Tachan Pork Yaswood Dain Sherach Galorsi Chiad Lech near Irish Leshach Rohig Shen Cool agus Shin Mara Ho or Vacha Fosa Tacht Far on it Cur Druchli Road the Stach and Son Aaron Garvey Nacha Bala Cur Rish Peshkele Dahir Calachon Fianna Tool Shigri Dahi reached Dahi initially near Darling Stachri on a Duffig Stachar and Tea have begun in Sposes Choramach love him a Harry holding agus kicks there Das Eska which the far Vile Vic Holla Chapa on Archa Nihoga Shea in any Dorim Foga Shea agus Shanson ish the Ord Vacha May Buinte a chur idir na fóine Kerry Fuinte agus gan éon Fuinte Fuite ag Longfort Dáir lech seo godíise an cúigú Fuinte Fuite ag Diarmid ó Rourke Diarmid go brá ha sé Airón Talamh inis Cén freagra a há ag Seamus Russach agus enda McGahern and Sá Bannisteoir Longfort Tráchtaire tá rud éigin de tastáil butha Another cut-in plan Seamus Russell Cavan mór the Stachel Parker Berto or Vacha Frachlesh Titan Shea or Lava Canawar nach Tot Sonu Karen Kugan Shesher Hamper when a value Peshkede Hasha Fachta Kotal Lance Longfort the Kulu Gdas Maul Ta Fair Brescia Kochen Cool Alain Muinach Both on Shelvegord Vachan Fair Nuistig and Garvey Agus Liro All and Curry Trasnige Shanson Ishigo Ruark Mosvedishan Council all Vaksha Kriechna Kapach Cossentori Longfort down the curb Bach agus Brewer Fos Shelv Ik Ord Vacha Siad anna bhain leis an író Tráchtaire inniuh caffar rá laird Ord Vacha ag gomráid leis an áit in ráidir agus an léas a bhóidir in ag deireadh roinnt míos ó hinhan dulcha ceang úntach déanta ag na lads óga seo ní ar bh cháfuinte idir réad héin agus búirteoirí na bliana sicáte gluthe ceanna seola agus an níis iad déanamh slád Longfort a bhuaig bhlá clia agus fuin bha bhlá clia chomá tamlín ar hen tugus sé seo anna bhaoinín das na lads óga seo fergus ó tóhal inis le Shelv siargadí fiann ó tóhal a immer go huntach Tráchtaire inniuh agus ceapá go bhfuil fear breisiú Bert Brescia ag Ord Vacha ag nachada an písid in fork Tráchtaire inniuh Christeach ag fergus ó tóhal annach an spás sa ag fiann ó tóhal dírt heb mud an dí ceann éas go goróireach a sin cura ar clé agus ar fóríd an chéad ceann cura ag fóríd ag siú Tráchtaire inniuh so fear an deile teachta seachta Longfort inis tá Craobh an Hudson a teachtasteach ó Colin Kille agus i gimachta an Bork an son tá sin a Cabhán istóir sé sin a Cabhán i gimachta an Bork Tá cethir firána den isistíg ag Longfort cad ceann a dhéanamh stóna cethir istíg do Longfort godí seo sa neart cosan nua Paire cosan nua an son a Mícheál MacLeanán ar Shelv ag siúd ag brúisteach go dtí an 15 fear nua eile Cormac O'Flynn inis an le Shelv tagann sesin isteach go dtí an 15 tá brú míad leithach treis Tráchtaire agus raibh sé siar go dtí Mícheál MacLeanán an captain inis Marcus O'Connell an fedla Marcus éonar dhéanamh bhfuil níl Shelv fuite géin sa chiad iirecht fuite ge ríis tá Ord Vacha chur brú orthe an sé fuite go féagán faoi éire agus ó féagán na tachan ceang ó ón ó Duffig te fíorhe níl sé fuite den chiad ó ag Longfort sin scéal an cléthe inniuh chun an iring ráileh tá Longfort níag anna chud botúin a dhéanamh botúin bunúsacha lámh seála Tráchtaire inniuh agus ní féidir sin dhéanamh ag an levéil seo níl sé cabhrúdú gan éon áras bhí congach leir an chéad feithliúd ach trocht doran eile trocht pás caifrá tá cúigran is teachta Ord Vacha sós na páirce tá Bert ó Longfort siar tá Bert ó Ord Vacha tachan ceang agus ceanna go siúd na Aaron Garvey tá Aaron leis héin tá fear trasna bhain mas féad leis aimsúach roiise é héin is tórim agus é sin chura ó ar clé agus ar fórí ní bheith Aaron bochsásta leis sin bhí seámach an chuide trasna bhfuil chomá bhí seanán beidir cúil a thógan chuig sé é héin é sin chutha ar fórí ní chéad ceann chutha ar fórí Tá pointe fuite go bhfuil sé pointe ag doire
ní Cluiche Ceannais seola go sé gur a pointe all dó héin chomá agus gúil sé cappa go an Cluiche seo thart. Níl maintir Longfort a cappa sin fós. Go gáin ná mar a dára sé sin bailile chun dalamh de réir damh tá bag na 5 me déag imethe an so bag na 5 me déag le dal tá neart le déanamh ag Longfort. Genta go dásig Séamus ó seanó na hasamach go mór Tráchtaire in leomhach. Ní heastan an íireacht sin amach. Sin cortha díreach isteach I lábha Mícheál Finnegáin. Sin imethe ó chos fear Longfort sin ardhacha, yeah. Ní drochar sin an ceartan son ag an fear líne. Agus a bailile Cavan Mhacha fós níl pointe fuite ag Longfort in san leach seo 5 me déag agus 20 second imethe an sá I Borc Kingspan Breffni Tráchtaire in leomh. Maintir ola ag gaiiri go maith ag maintir ola go dtí seo Tráchtaire sa dhá Cluiche Ceannais in rang a hÉireann tier 1 mar a gléann siad I míle den Peile Mionúr tá formáid difriúil a going léana. Ó bhí búteoirí agus an drama chaile ngach Cluiche Ceannais cúige a dul chun ceann dín chomórta seo so sean príomh chomórta sa Mionúr Peile im léana tá dhá chunta ó gach cúige treis dul chun ceann dí sin. Búteoirí ola agus an drama tháinig sa Sathairn go go láin I gimmert na chéide agus sa cheann seo gan éon áras an drama tháinig sa Sathairn agus an drama tháinig sa chiadáir ó go go láin I gimmert in chéide agus tá sé sin mar an ggéana idir fórnacha chuige chonachta agus chuige móns na Cluiche Ceathrú Ceannais eile ra siad san ráid I Cluiche le Ceannais. Tá tier 2 agus tier 1 ann chomá rang a dó agus rang a hÉireann. Rang a dó das na fórnacha a tháinig in caimpe láir tábla agus an son den bhórnacha a tháinig síos ag a bun tá tier 3 agus beag Cluiche Ceannais de sin ar siúil díorchan íagá ná cailigí é sin an íorhí in aig an dó nach an Cluiche seo le críochnú dús agus ardhacha I ggéir seo críochnú amach a cosan bhá dianta an son ag cosantóirí Longfort an son. Beag sé mailteocht a bhaich ardhacha cúil eile 3 cúile in na fórne an sá. Bhí maintir Longfort a cappa go mar seans úntacha chu Tráchtaire nach ní sin a scóráling an sá techt bhfuil níl ón posta an son íireacht úntacha ó feann ó tódas brá leis an céim mó a den chos ach ní genta go bhfuil bhaige an uair seo. A léon muoinech an son de seirbh. A hen iscrí Cormac ó Flying. Cormac a rúthar hitse. Sonam go bheith. Fitte inis a gar éon muoinech a ríist. Nis leas áid bhacha tachan ceinn. A rud éigen a testáil tá cúil a testáil an sáchan. An cabhrú in gomórach ní sé sin chun táirú. Tá chuigur déag ó ardhacha stigan in leach héin agus thoise den isise brise tá bertinaid trúr an sá a dul chun ceinn. Duine go siúd ná Aaron Garvey tá Aaron Garvey treis animbert dhéanamh a tháina sé isteach in sa dar lech. An íireachta dhéanamh ceann chuir fóí aige á pointe testáil bhfuil gan éon áras dáthíú cealachain tras na páirce tá leids ardhacha níos dul chun ceinn tá chun mac líam inis le seileh tá 9 pointe idir na fórna tá na réich ag ardhacha tá íireacht úntaach eile an sá chuir a charm trastáí é sin mar lé agus ar fóríd ahrú an sá chomá dá ardhacha tá óna dofaigh I imeacht ón bord agus sin ó gribín na Cluiche go ardhacha tach an páirce ahrú an sá Longfort chomá imeacht ón bord Séamus ó seanán imeacht ón bord dimmer go úntaach Tráchtaire leomh na bhfuil gortú treis táirú do héimeis bhí Séamus an gachá Tráchtaire Dina sóiríireacht an dún go gortú a chu séimiid an bord éisce agus líam ó chuoine ó mostrum teachtasteach dó siúil. Búirt ag Longfort péis go raibh, bhfuil sin is ag a réon muoinech agus ag dóna. Techt go maidide go techt an son líam ó chuoine thadíoch ar I bord. Tá ardhacha chuir isteach níos mó uireacht sa dain leach seo ná Longfortach tá rud éigean na testáil ó Longfort níos mó ná siúd tá ó thágáin ar an líróid tá sé caite ó thágáin. Sé tisin chun talún an son. An muoinech a ríist. Donnelly.
Donnelly a gear rud into Ibrew and son. Russia Bergman Fitcher go Hagon, Tall Fitcher go Hagon. Kick Berg, near the Murka. Lewis te feared than Leroy Shin. Agus díreach isteach an lámh a míhall fionna gáin nach péisce é tá kick séire le bronna orthe. 9 pointe idir na fórne. Neart le déanamh. Now Seamus O'Shannon am iver a dóigh the Longfort capmaker candas na himróí seoir a bhí Longfort godíise Tráchtaire is sin imime chun tá pointe fitte go an puit sin tacht ó gáin agus 8 pointe idir na fórnach. Job more force again of Mihal Fiona going. If this for on that the coig. Oh, body had a hauling a dear with work. Al fast shot especially at the fair drum and tea Tráchtaire in the new a gimmerch in the Commentator a balloon a kick in the mouth agus coig pointe for to get Tráchtaire in your dear Ceannais on him R4E she made. Conal McLean. Conal give me come on, Sathairn that shot. That's Aaron McGarvey reached. Rushin, Gribeen, Brumi Dvar, Tráchtaire Rushin, because Jim the gear count up the Hogan, that's knee, Ice and Dish. And tá fear on the le Tráchtaire the most shun like fair drum tea macht on board. Because fair the chéide. Danny McGee. Don't know McLean, you tough and pocket. Even if they had got like Mhacha, so sure is still over Mhacha. Ranked for on the force, the Tráchtaire most mean though. I should take it over my son. To go, that's the shade of Hama. Do you do work? Do you bra sauce the shell of a Hama? That say Ibrew sugar the shell mac and Chile. Da he o Cavan. 8 pointen is in de voorne. Ik ben 9 met de dal. Le aancoach of Brescia. Or Mhacha. En de haast de shell hebben gemaakt. En nog een poordiger in die rood. Broer tachten son. Raum die met de roorkach. Polen go wakker pact. Clark is in. Tráchtaire. Fair out 2. Found a tool. Well, we found special to Tráchtaire in the overall half point. Fuitige Ceannais 4 Irial chomach job úntach gentige Ceann posta chomad an denna mís dearú der sin ach shelf úntach gesna tos agus annach crothe get Tráchtaire u point a fuit an son chun 9 pointe chuir in a fórna tá go dain an captain údháin eile séol óchrán an chiad pointe fuite ag fearna pádra cool agus pointe an is fachta get Tráchtaire agus cílíonn sé sin go bhfuil 3 chóil idir na fórna i ríist. Seamus Russell. Lads Longfort better. Tuirseach among son ní mór an freagraí a cod an Irian óntach seo ó or Mhacha há tréis dulchan ceann óntach a dhéanamh. Clark na raibh sé sin beidir ag glúcás a Donnelly gartach péisce éad an mídóring a éon muoinech an is há tréis fás isteach sa chluithe sa darn leach seo. Lúcás a Donnelly fuair son. Ní maitar a Mhacha ó hásta a sin nach na donna gine sé mór an difriocht fin rá seo agus 9 pointe idir na fórne 7 nó a dul ar an blogan sa míúilte bheith ann cheapá dá bhar seán ó foiir gáin agus maintir Longfort rud éigent as a gluthe seo. Tá cúpar nó an fósa dul tá siad an naid na gaothe tá gach eile duine ó ard Mhacha ar náis insan 10 an íochar 3 chúla aimsú an leis an cosan sin nach cai siad rud éigent a Irial. Cormac ó Flein inis. Cormac Tevesticht and Cairde Caidan sé lábhthar hóling ach imróméidir aig ling an tarna Cluiche and son denta ag fear Longfort agus bhuilig ard Mhacha síos cuasaí an sa raintaí fágan tarna fin agus han maintir chunta an dún a bailú isteach chunta an dún an aig an iarmhí an níag sa Tráchtaire na cháirde ag cúig a chlog cluiche canis roing a 3 ar siúil an sa ar Spórt TG Ceathrú. Ach an cléthe seo le críoch nó ar dús. Dá hiú Callaghán, fear néamh pádra gan is sé rúthar. Bhrá leis pointe a aimsú Tráchtaire lí léanad fuitige. Clé déanamh aige san íon sé sin. Tá fear amháin ó Longfort ar an déobh seo den fórc agus Cairde gan is chun cúil. Ceanna co agus é tréis dulchan ceann san Caolan Hudson ó chunam cide. Tá sé géire brú chuir ar lads ard Mhacha.
an peon seoirthe teachan ceinn ach níl sé sin éon difríocht tá sé id lábhaí agus lapaí sábháilta dóthaí ó Ceallaigh ach tá sé caiite ag Aaron Garvey in is Longfort the teachta by dad dóthaí ó Ceallaigh siar arís chun is sinna bhaidú droch dorn eile ó Longfort droch pasna an lá a lig in jobh ó Longfort rud nach bhfuil dénta có go dtí seo an bliana. Nes ficha sin an difríocht doran áling an son agus é fuiti ríist bú sé seochan dul haar an trasná ón doran agus an réach a taú leis tágadain pointe eile fuite ag gáil bhacha pointe deas éasca róthar an uair seo bhí Conal mac líam Conal ag immer go hóntaach sa chléthe seo ag ngach áit in fórc an tríú fointe fuite ag an iver cethir tráchtnúna in jobh agus neartanis idir an dá iarn seo tráchtnúna. Seamus Russell. Sin kick amach de buinte idir na fórna sin ina Harris ceann cían ó dóna Winter Longfort círe na lads óga seo réasa Anna Jochar sin dhéanamh ceann chuir ar fóríd an son an stódam gur sé ó lochan bhí an son an captéin sin cíad ceann chuirthe ar fóríd há cool agus pointe fuite ge be sé breásásta sin. An count sin ag meacht yes agus fóríd. Substitution on the Armagh team. Number 18, Aidan McClellan, replace number 5. Sin Fergus O'Toole i techt an bord agus Aidan McClellan ó Bhailí gáin i techt chunpáirce, nifer a 8 dá iver a 5 fear Drummondtaí eile imid in Páirc Tráchtnúna jobh 5 ar a thosaigh an chluiche. Ní mór an fáca móhan an iseach tá job genta chuid capá. Bada hin is sé glúcás ó don le Longfort a gíre rud éigent snas níos fear a chuir an scóir chlár péisce é Mícheál McLeanaán a tachan ceinn. Mícheál ag casa haimpel agus seans an níos beidir ag ó Héagán. Ó Héagán más féidir iseach tá chuigeanú 6 siar chuir trast an chúil aige ach baile ag fear mór ár bhacha istí chuirteach chu maith ag dí Séamasach é ó chlánéireann. Séamas a briseach teann bud an 15 háisiad an is agus aireann ó gearbhach a tachan ceinn. Tebh istí beagnach den 15 eile tá fir bhreise có chomá ceanna có ná seo an mac an chuile. Caigh seán stoppa, Ra sé siar, Tá seans an is go lochrán ó lochrán agus an dara fointe fuite ag captéin ád bhacha Tráchtnúna in jobh. Dhá fointe agus cúil fuite ag siú Tráchtnúna in jobh agus ád bhacha an iste chu críocht leis na férónad agus fethéan Louis Bellew ag techt an páirce agus Séamas mac é job má denta ag Séamas Tráchtnúna in jobh. Tá ceann chuirthe ar fóríd aige ach job má an chud is mú denta go bhar Tráchtnúna in jobh fearchláin éan. Pointe déag an is idir na fórna Maintir Longfort fós a frach an so siad brasásta leis an méid in na lads óga seo im léana chun 5 lein a bhóchant an chiadúr le dhá bhliain is scóir de chunta ana bheog éachta sin go háirthe ag bleá clia ní héon maga bleá clia ha mé ráibh chaileidir an jobh in ag díreach cúpla pointe idir na fórna ag déire fuin bhrá há bleá clia. Longfort ag immer go má i lein ach níor hála sé dómhainneomh caithfir rá droch botún leis an doran droch botún in seileh agus droch cosint an sochas an súd go háir a haimpir an 15 íirecht eile an so deas éasca dá ard bhacha tá réach lo tá chuile rud a dá leo hit gach líród isteach an lábha Tráchtnúna in jobh agus an fear sin díormad ó róir go déanana cinnteide go háire os na kicin na siúrú Tráchtnúna in jobh gach íirecht a bhí ag a ráfointe déag idir na fórna in is roint ó ard bhacha agus Longfort ag éimeacht. Ní siad sásta agus cén fá gomeach bhí idir ceappa gomeach seans óntaach ag na lads óga níor ceap aonanna gomeach an scóir seo idir na fórna faoin drá seo Tráchtnúna in jobh. sé dochar sin na hógant tá sé fós gan imir raig ag tiism chun talún an santá Carlo Harach tá seile fós aige denta go má machcatí Ciaran Hudson Ciaran na ggéir rud éigean de chrathú há den éigean tréis graim a bhreith ar a lámh tógaise an kickséir go astápig machcatí Lucas O'Donnell Lucas a ggéire rud éigentí anamh tá captain Marcus O'Cona cinnte ggéir rud éigean na chrathú chun sé líró deas isteach bailthe faoi ar ag Longfort déanamh an rud éigent agus maithas éigent an fear mór cónach go flein in ige sin áil ach
Deir Boyle, tagan sé sír go fadar Marcus O'Connor ríist. Lán cholínis Craobh Peile. Trocha second díirech le dal sa chluithe beg an breise gan éon áras nadidir céhhéid ní an chlár imime sós go fóilach ní sé mór an díomhríocht tá an seileamh ag ord Mhacha uair amháin eile tá fear amháin in san nach a thó ag Longfort mar sin caiite. 3 númad a cháirde de ann breise so 3 númad agus ceir second fáca an son Mhacha Longfort forbhór fós a frach. Balla henis ag Seán ó Fágáin. Ceann ord chuir ag Seán Róord beagnach an Malóig Mícheál seo Malóig gan éon áras Mícheál Leanán. Siar ríiste Seán ó Fágáin. Seán le ceann mór rud céine fear mór frach leis taobhaisteach a sin hime ar an líne agus fóríomh an son ó Seán ó Fágáin. Rá númad trocha second fácan sátá. Ord Mhacha tréis cúlú go mór tá fear amháin nis bert in san lechaid an fárc forbhór siar beisiid lorug pointe nó ró breise más féidir auch an chuir leis an láin jobh beag neartlaad a lorug spásna ar an uan seo Tráchtaire ach ceapá leis an cóigur déag a hosna go neomh gofuil íireacht úntaach genta có agus cinnte spás sa chiad cóigur déag tiltte có na cása Donnelly. No ceannaín deasaisteach a ríist níos bailethe an uair sé Craobh ó dúirtaí nadidir raibh na mitíní tarstáil bhuain jobh mar tá méid an líróid téite Machas lábhan na lads óga seo. Tachan ceangan is chuidáin a Machataí fear réanaan na Cluiche. Siar go dtí feann ó tóthail fear Drummondtaí. Aaron ó Garvey, Aaron tréis ró lárnach immert an sás dar lech ó tháina séisteach. Deis go beidir an pointe seo a aimsúd ó héin an pointe tha tastáil bhuaig an trach nó an léig agus faoihearre. Pointe fuite bhui sé pointeháin ag deire í gáíireachta gé trach nó an chiú ceann chuir ar fóríd ach Aaron é sin tuirteige chun an éiringaráileh ó tháina séisteach sa dar lech job úntaach dentige smachtach mád ar an cléthe seo trach nó. Séamus Rossach sin tócaige. Tá an réiteoirníag an adógus séite nadidir catá tréis tarlú an sá Stonegriff. Séamus Rossach a ceapa go raibh an cléthe thart agus sé Mhacha a chuair sé hain fé héin ní mar ó cinnte go lehair an son. Well, cúpla cinenne eisteach déanta ag Paclairc tá sé duchar bheitán san mar réiteoir go éon áras ach cúpla cinenne eisteach déanta gé Tráchtaire na nniuh. Ord Mhacha creachtnomíon cléir dús agus lerómid faoin méid a háir an san Tráchtaire in jobh beidir me cool an sa Gearan ó Garvey ach sé sin go deas chumach be gur coolúir dús. Ord Mhacha sásta díirech seileamh chumá tá trocha second fósta dul fé second inis beag Ord Mhacha sásta seo chríochtnamach. Lads Longfort forbhór de bhaintre Longfort níos chun an éiring a rá tha sé tréis frach ní mórrán imethe bhála locht tá sé de gíire buchas a go bháil le foiinn a dhéon éocht an léana bhóidir Craobh Line den chiadúir le rábhéon is fethead bhóidir an chiad ceann riamh. Credidir an ácréidir naid lácléocha mar National United fethenáid agus tá sé de gíire buchas a go bháil as an náid seo tréis éocht den chiad sco a dhéanamh an léana ach níráidir ag na rásaí Tráchtaire in jobh. An éireann sin a tháinig amach an naid láclé go háire sa dar lech tamalaí nó hin níráidir ann in jobh botúin I ngacháid go háirithe sa lámh seáil go háirithe sa feasáil chumá agus Ord Mhacha cad é mar dul chun ceangaithe déanta ag na lads óga seo le cúpla mí an nuas. So léasa tamlaí nó hin ag deire chaidir díreach le ráfuinte léthe ceanna seola agus inis léasa ar choirithe lein ní féidir le éonar deile rá seachas léasa trí fuinte déag idir na fóra ha cosint in chiad sco ag Ord Mhacha gan éon áras achas féidir ó scóráil chumá by dad. Héana sé déag fuite sé fuinte fuite ag Diarmid ó Rourke, pointe ag Rossa Marsden beagnach cúil chumá, pointe ag Ceallaigh Machataí, pointe ráfuinte ag feann ó Tóthail agus cúil agus ráfuinte fuite ag sé ó Lóchrán captéin
Tráchtaire an le an be sesin brasásta be éan ó Rourke banisteúr or bhacha Anna hásta chomá agus rai siad san a raig. Tráchtaire go dtí cluiche le Ceannais Mionúr Electric Ireland Peile na hÉireann. Lo be duire bert ó chuige ola a dulchan ceinn agus sinné ó raing a héan den fel vinúr winge Tráchtaire in jobh sa Cabhán. In níag seo, lé Ceannais rangit trí an dún. An áras, chunta eile ón óla gimar tinaigen Irial. Be sé sin tosnú I gceann cúpanú, mar is ag a chuige chlog Tráchtaire be sé sin chuin ansá a ríist Spórt TG mar sin ná teagí in áideach. Go dtí sin sinné ó ord Mhacha in aig Longfort agus buatóirí chuige láin a Mhachas agus an dramaán is Sathairn a chuige óla a dulchan ceinn le bua de 3 fointe dé. Wumsa Irial Cala song. Mas rud gur hóg ar teh mú nó dír teh si an dahad a chuig an chiad íirecht an sa ón Dave Clay well ní chuir sé hen stop le díirmad ó ruúr fear drum an tí aine gáin na tatasteach sémas agus íirecht a siú leis an kit óga sinna dá le dír teh stig an bosta agus Haran trasná ó fosta chéad ó doran áling isteach an son go dtí Russell Marson agus go sáláing chiad scóan son dír a sé chun amach líam is chun an cosantóir begáin spás teh stig den dí ha seans maithe go siú agus tá sé sin tóga ag an cúlaí fearnéamh padar róchran chun sé a trasna agus a róthar an sotá every day Russell Marson agus an count sin chutha is dólam han trasná an tá a gáin chiad Dúire sinna tiite mí sin bhfuil seansig fear Longfort an sotá sé casa tá an íireach tócha an son ag Newcastle donna le bhí seans béidir déanaan is an captéin ag íre scóide aimsú é héanú é bhór isteach a sé bada an sa ag jaasúid gátóga se a gól fuite Newcastle donna le Fásan is faoi dhearh fuite ag feann ótóil feanna bris isteachtaí dí ón taobh mud in búta a rís bhfuil sé sin fuite get tá pointe álainn ag feann dofig an líró náirt spás in is sé chun amach líam as féidir is rud ag na chruthú bhfuil an morcha spás fuite ag fearnéamh padar cóúcan is trasna go dtí chun amach líam chun taobh stig na féhéin chun fós a ruair a sé dain séireach a bhíochan in is Craobh Peile chuirthe ag ard Mhacha cú Leáil síos genta ach é rís caiite agus macatíí in is íireach déas go cheapá ach sellh óntacha gesna tosa agus annach chuig crotha get Tráchtaire go pointe eile fuit an son chun 9 pointe chuide gan na fórna tá go dain amach an chuide caiigh seán stoppa ra sé siar tha seansan is go lochrán agus an dara fointe fuite ag captéin ád Mhacha droch botún in sellh agus droch cosint an sochas an súd go háir heimpir an dahad a chuig íirecht eile so das éasca deise go béidir an pointe seo a aimsúd ó héin an pointe há tastáil bhuaig an Tráchtaire nó an le agus faoi dhearh Pointe fuite bhfuil sé pointe bháin ag deire